Ирон адӕмимӕ ӕмдзу чи кӕны, уый ирон фӕндыр. Незамантӕй фӕстӕмӕ семӕ цард ӕмӕ сын сӕ цинтыл зарджытӕ кодта, сӕ хъыгтыл та хъарджытӕ. Уый ма хуыдтам Нарты хъайтарты къухы. Уымӕй цагъта Къостайы Хъуыбады кӕрдзыны мурыл ӕмӕ адӕмӕн ӕхцондзинад хаста. Раджы заманы Раджы заманы зӕгъы кӕдыдайти Зӕдтӕ мӕ дауджытӕ тӕрхоны бадынц. Иу тӕрхондон зӕгъы уӕд ӕмбырд сты. Уым тӕрхон кӕны зӕгъы куы райдайынц. Авд-авды зӕгъы Уастырджитӕ. Авд-авды та дзы Уациллатӕ. Авд-авды зӕгъы уӕд Алардытӕ. Авд-авды та дзы Фӕлвӕратӕ. Иутӕ фӕзӕгъынц, зӕгъы, хор фесафӕм. Иннӕтӕ фӕзӕгъынц, фос фесафӕм. Кӕддӕр арфӕ хуындис. Стӕй хъисфӕндыр. Хуыдтой йӕ далафӕндыр дӕр, абон та тӕнджын фӕндыр. Фӕлӕ йӕ ном афтӕ ма йӕ арӕзт дӕр куыдфӕнды ма ивтаиккой, уӕддӕр уый ӕвдыста йӕ цӕгъдӕджы, йӕ хъусджыты зӕрдӕйыуаг, змӕлын сын кодта сӕ зӕрдӕты рӕбинаг тӕгты онг. Йӕ уаз номӕй рахуыдта Къоста йӕ генион чиныг «Ирон фӕндыр» дӕр. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ дӕр ирон адӕймаг, нӕлгоймаг уыдаид ӕви сылгоймаг, хорз арӕхстис кафын, зарынмӕ. Уыдон та тынг нӕ ахадыдтой ӕнӕ музыкӕйӕ ӕмӕ мысыдысты, арӕзтой алыгъуызон цӕгъдӕн дзаумӕттӕ. Ӕвӕццӕгӕн сын сӕр чи рывӕрдта, уый уыдис фыййауы уадындз. Нӕртон Ацӕмӕзы уадындзы цагъдмӕ ӕгӕрыстӕмӕй ӕмбырдтӕ кодтой ӕмӕ-иу ӕм хъусынтыл фесты ӕппӕт сырдтӕ дӕр. Ферох-иу сты йӕ цагъдмӕ дунейы хъыгтӕ ӕмӕ мӕстытӕ. Тугдзых сырдтӕй сӕ тугмондаг рох кодта, фыдзӕрдӕ адӕмӕй та фыдгӕнды хъуыдытӕ. Хӕцгӕ цӕугӕ низтӕ ӕмдзу кодтой хӕсты тымыгътимӕ, ӕмвӕндӕй цагътой адӕмы, фӕлӕ Ацӕмӕзы уадындзы мыртӕ ныфс уагътой адӕмы зӕрдӕты ӕмӕ цард уӕлахиз кодта сау мӕлӕтыл. Уадындз кӕд иууыл рагондӕр музыкалон инструмент уыдис, уӕддӕр ӕнусты дӕргъы фӕцыдис ирон адӕмимӕ ӕмӕ дзы абон дӕр пайда кӕнынц. Ӕгӕрыстӕмӕй-иу алы ирон хӕххон фыййау дӕр сарӕзтӕй туадындз ӕмӕ-иу бӕрзонд рындзӕй фӕлгӕсгӕ самадта зӕрдӕхцон цагъд. Уӕдӕ нӕртон адӕммӕ фӕндыр дӕр кӕд ӕмӕ цы уавӕрты фӕзындис, уый Нарты кадджыты дӕр бӕрӕгӕй зыны. Сырдон йӕ судзгӕ маст уагъта, йӕ сывӕллӕтты зӕрдӕйы уидӕгтӕй цы дыууадӕстӕнон фӕндыр сарӕзта, уымӕй цӕгъдгӕйӕ. Бӕстӕ йӕхимӕ ӕрӕхъусын кодта. Цъӕх арв йӕ куыдмӕ цӕстысыг калдта. Сырдоны мастыл нӕууӕнӕргъыдта. Уӕдӕ хъӕды сырдтӕ дӕр сӕ цуан фӕуагътой ӕмӕ ӕнкъардӕй зӕхмӕ ныхъхъуыстой иумӕ. Мӕргътӕ дзыгуыртӕй тахтысты йӕ сӕрмӕ ӕмӕ сырдонау куыдтой, дзынӕзтой. Ныхасы адӕм дӕр сӕ сӕртӕ руагътой ӕмӕ ныккуыдтой усӕй лӕппуйӕ стырӕй, чысылӕй. Йӕ ахӕм зӕрдӕмӕхъаргӕ уыдысты Сырдоны къухӕй рацӕугӕ фӕндыры зӕлтӕ. Ирон адӕмы музыкалон аивады зынгӕ бынат ахста хъисфӕндыр. Кадджын уыдысты хъисфӕндыртӕ дӕр ирон адӕммӕ. Цагътой сӕ нӕлгоймӕгтӕ. Лӕгджын хӕдзары, зӕгъгӕ, хъисфӕндыр нӕ уыд, уӕд ахӕм хӕдзар кадджын хӕдзарыл нымад нӕ цыдис. Бинонтӕ мӕрдджын не сты, уӕд сӕ зӕлланг хъуыстис изӕрыгӕтты, нывӕзтой зарджытӕ ӕмӕ кадджытӕ. Хъисфӕндыры цагъд абон дӕр зӕлы Ирыстоны къуымты. Ирон адӕммӕ пайда кодтой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр музыкалон инструменттӕй дӕр. Зӕгъӕм, далафӕндыр ӕмӕ лалым уадындзӕй дӕр. Далафӕндыр дӕр иннӕ фӕндыртау арӕзт уыд хъӕдӕй, йӕ тӕгтӕ та бӕхы хъисӕй. Лалым фӕндыр та арӕзт уыд цармӕй ӕмӕ йӕ цӕгъдыны агъоммӕ хъуыдис дымсын. Фӕлӕ азтӕ куыд цыдысты, афтӕ фӕзынд ирон тӕнджын фӕндыр ӕмӕ аккаг бынат ӕрцахста нӕ адӕмы культурон царды. Кӕцы чындзӕхсӕв, куывд кӕнӕ ӕндӕр цины хъуыддаг рафидаудзӕн ӕнӕ ирон фӕндырӕй. Кӕцы хӕдархайгӕ кӕнӕ профессионалон аивадон коллектив артисттӕ равдисдзысты сӕ арӕхстдзинад ӕнӕ ирон фӕндырӕй. Ирон фӕндыр йе сфӕлдисӕг адӕмау дӕрзӕг фӕндӕгтыл рацыд, фӕлӕ сӕ никуы фӕхицӕн. Арӕхстджын ӕнгуылдзтӕ йе взӕгтыл рог ӕрсимгӕйӕ ӕмӕ йӕ кӕлӕнгӕнӕг зӕлтӕй мингай зӕрдӕты йӕ ахӕсты ӕппаргӕйӕ цӕры ӕмӕ цӕрдзӕнис нӕ фидӕны фӕлтӕртимӕ. О, фӕлӕ уый йӕхӕдӕг иунӕгӕй нӕ уӕвдзӕнис, куы нӕ йӕ уа аразӕг ӕмӕ цӕгъдӕг, уӕд. Ӕмӕ ирон фӕндыр аразынмӕ чи рӕхсы, ахӕмтӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр цалдӕр адӕймаджы ис, ӕмӕ уый хорз хъуыддаг у. Пырхӕнтӕ кӕны бынмӕ калгӕйӕ, бынмӕ калгӕйӕ, о. Уӕ ме фсымӕртӕ, уӕ мӕ хӕлӕрттӕ, ныззарут ма мӕнӕ, ныззарут ма мын хъӕлдзӕг зӕрдӕйӕ, хъӕлдзӕг зӕрдӕйӕ. Сагты сураны, сагты сураны, сӕгуытты бадӕны. Нанайы лӕппу, нанайы лӕппу, афтӕ бадзуры. Ацы кӕлмӕрзӕн, ацы кӕлмӕрзӕн мӕ усы мадӕн. Фӕсивӕд уӕ цӕрӕнбон бирӕ уа! Кафын уӕм цӕуӕд, зарын уӕм цӕуӕд! Фарн, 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 фӕцӕуы хистӕртӕ! Амонд йемӕ! Амондджын кӕхӕбырыт! Алла дӕ къухтӕ бӕрнӕй фӕдарай, цӕрӕнтӕ нӕм ӕрцӕуын кодтай. Ай, лапу, лапу, ой, кай лапу, ой.